Ilôn galom pernah tersedih hati ku kah bacut pi. Nyang ban. Tapi meunyoe lagèe nyoe berarti hai lôn pi kuhargai si ureueng droe mandum. Betul. Jinoe lôn berarti geupeudamé lé ureueng droe nyan berarti kuteurimong. Betul. Nyang ban. Tapi sabu ka jiakui, ilôn kuakui cit. Betul. Nyang ban. Göt, lôn berarti nyoe ateueh nan aneuk kah lôn kuteurimong damé ngon kah. Kon ngon kah. Betul, betul. Nyan sagai. Nyoe keu ngon lôn nyoe ateueh ngon. Nyan sagai. Buka bakar. Kan wajib nyoe damé ka dua. Dua ka damé ka dua. Antara lôn ngon kah jinoe, meunyoe jeuet ka anggap lôn ngon ka anggap. Meunyoe hanjeuet bèk. Aman. Hai meukamu mak jaroe kan, nyan kan. Iro keu jeuet ka anggap dua ngon. Ilôn kuanggap ngon. Iro keu jeuet ka anggap sabu ngon. Jadi meunoe lôn ngon tapotik nyang boleh kupeugah nyoe na ba cit lagèe awak droe keu nyoe kutigo tah hana paih cit meunoe. Yang pertama tanyoe bèk karena terpaksa dah. Kon karena terpaksa na meudikte lé awak kamoe ataupun na doktrin lé awak kamoe. Kamoe harapan awak droe keuh titik ka meugèt nyang beutôi-beutôi dari hati bandua keuh bahwa lôn ka meugèt dua. Kon karena hana meu'oh hana kamoe. Hana meu'oh nyan beutôi hana kamoe tu. Jadi tanyan berarti nyoe wan nyoe ba, Abu, persoalan awak droe dua hana.